tabege matikting di Minggu Sadarion. Shalom. Tabegima ting-ting ni huriata di bagasan nasa mingguon, Minggu tanggal 12 April 2026. Naparjulo. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu gua simodo ganiti namar lapatan songon poso-poso na baru tubuh. Dok topik ibadah mangulu di bagasan parange na badia, hidup dalam kekudusan. Napaduahon, ruas namoding. Di hari Kamis tanggal 6 April 2026, nunga marujung ngulu inang tiamsa buru tampu bulun, istri dari Amang Kostan Simatupang Nahinan, tutup usia 10 tahun 5 bulan, sian wik Benhil Pojempongan. Dimakamkan di hari Senin, tanggal 10 April 2026 di Bolon, Balige, Sumatera Utara. Tuhan di Batama na mangalehon gugu do penghuburan tu sude keluarga na ditinggalhon. Na patuluhon pangapulion. Di Mingguta Sadarion tanggal 12 April 2026 dung sidung permingguan manugut masuk pukul 10 sadawib maringanan di ruang Salomo di patupado penghiburan manang pangapulion tu keluarga ni almarhum Bernard Raja Guguk manang ama Jovier na mangihut Tikting Marbagas, Tikting Parjulo. Di hari Sabtu 25 April 2026, maringanan di HKBP Negeri Lama, Distrik 26 Labuhan Batu, naing Majalo pasu-pasu Parbogason ma, Diki Heri Christian Sagala, ruas ni HKBP Negeri Lama Distrik 26 Labuhan Batu, anak ni Amata Hasan Sagala, inangi Dani Sartika Simarmata, maralamat Dusun Sidomulyo, Negeri Lama, Labuhan Batu. Dohot nanaing Orwanna, Karaninda Tirja Marcelia Siregar, ruas ni HKBP Sudirman Jakarta, Buru ni Amata Andreas Herman Yuda Siregar, inangi Catherine Oktiana Tambunan, maralamat Maleo Sapulusia Bintaro Jaya Sektor Sia, Kelurahan Pondok Pucung, Kecamatan Pondok Aren. Tuhan di Batama nama masu-masu keluarga naneng mamuka keluarga naib barwi. Nama ngihut pertangyangan wik naparjulu di wik Setia Budi di Patupamai di hari Jumat tanggal 17 April 2026 masuk pukul onombotari maringanan di ruang Salomo nama Jabui keluarga Nyonya Siregar Boru Simbolon Opu Alicia. Napaduahon wik Kareteng Simbarat di Patupa di hari Jumat tanggal 17 April 2026 masuk pukul 7 Budari maringanan di ruang GSG Lantai Sada, nama Jabui, keluarga Reisal Siburian, inangi Buru Silaban, keluarga Charles Silaban, inangi Buru Marpaung, dohot keluarga Palito Silaban, Buru Lumban Gaul. Marhite-hite wartaumba di sosohon tu sude wik nadong ruas na adong di wiki asaryama madohoti pertangyangani. Namangihut periodisasi fungsional kategorial seksi-seksi di Huria. Tahun 2026 tahun periodisasi seksi-seksi di HKBP, hobartu aturan peraturan HKBP
pemilihan pengurus seksi dipatupamai di bulan Maret sehatu bulan April. Jala pelantikan dipatupamai di hari Minggu 26 April 2026 di Permingguan menugut 8.30. Jadwal sebagai berikut. Naparjolo pendamping remaja di Patupa Sadarion masuk pukul 10 sadawib. Napaduahon seksi lansia di Patupa di hari Selasa tanggal 14 April 2026. Namangihut lomba menyanyikan jingle Ikeru, ibadah keluarga di rumah. Huria mengadakan lomba menyanyikan jingle Ikeru, total hadiahnya 7 juta untuk 7 pemenang. Syarat dinyanyikan bersama oleh seluruh anggota keluarga pada keseluruhan lagu atau sebagaimananya, tidak diperbolehkan merubah lirik. Peserta diizinkan menggunakan alat musik apa saja dan dengan arrangement apa saja, boi, pop, dangdut, jazz, keroncong, doa akana asing, serta boleh dimainkan oleh siapa saja. Bila berkenan, para pemenang akan diminta untuk membawakan lagu tersebut di hadapan jemaat pada ibadah minggu. Selanjutnya, hasil rekaman pemenang akan diperdengarkan di awal ibadah minggu sepanjang tahun 2026. Dikirimkan hasil rekaman Anda paling lambat tanggal 26 April 2026. Kontak persena Inang Trisna berusia gian. Jadi perlu pabotohonon nami adong dihita jingle khusus untuk Ikeru. Jadi boy sudi keluarga, boy pakai musik, musiknya boy dimainkan bukan keluarga tersebut. Jala boy dikirim tu paling lambat tanggal 26 April melalui Ketua Trisna berusia gian. Namangihut rangkaian ibadah Paskah dan Pentakosta 2026 HKBP Sudirman Jakarta. Naparjulu kenaikan Tuhan Yesus di Patupamai di hari Kamis tanggal 14 Mei 2026. Napaduahon Pentakosta Parjulu Minggu 24 Mei 2026. Napatuluhon Pentakosta Paduahon hari Senin 25 Mei 2026. Namangihut ibadah dan perayaan Paskah distrik di Patupamai di hari Senin tanggal 10 April 2026. Maringanan di Sopo Marpikir, narahubung Sylvia Sirait, utusan Sian Resort, lebih kurang 10 halak, dohot utusan Sian Huria mesalohutna. Namangihut pelatihan transformasi pelayan nagotiki se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di Patupamai Naparjolo di hari Senin tanggal 20 April 2026. Napaduahon di hari Selasa tanggal 21 April 2026. Namangihut Dewan Koinonia, Seksi Remaja. Penerimaan pendamping Seksi Remaja HKBP Sudirman Jakarta. Sebagai salah satu bentuk regenerasi dalam pelayanan remaja, maka Seksi Remaja HKBP Sudirman Jakarta masih membuka pendaftaran untuk jemaat terkasih yang rindu melayani sebagai kakak abang pendamping remaja dengan ketentuan laki-laki atau perempuan telah peneguhan CD dan berusia 23 sampai 35 tahun, berkomitmen dan siap melayani dalam seksi remaja, bersedia mengikuti masa pelatihan, menang sermon setiap minggu dan ibadah minggu remaja. Pendaftaran dapat menghubungi koordinator pendamping remaja Kakak Ratna Sinaga.
Jadi perlu pabotono nami khusus untuk pendamping di Huriatta nungatung 3 bulan di sosohon tuhita asa anggiat manyan molo adong yanak kota manang naboruta nawolo madohoti sebagai pendamping remaja di Huriatta. Alang sahat sonari kurang dope pendamping di remaja di Huriatta. Songonima songon soso di hita sudah namangihut ruas namar sahit. Diakka ruas ni Huriatta namar sahit na dirawat di bagas nabi manang nan di rumah sakit. Tabon ma di bagas santang yang ta asa tumibu na sida marhahi pason. At terakhir, Majelis HKBP Sudirman Jakarta Pasahaton, selamat ulang tahun tusude ruas ni Huriatta, namar ulang tahun sian tanggal onom sahatu tanggal 12 April 2026. Ayat, hidup dimintanya daripadamu, engkau memberikannya kepadanya dan umur panjang untuk seterusnya dan selama-lamanya. Songonima tikting ni Huriatta, aka tikting na so pola ni Janaho, bui mata jaha di warta menang na adong di ua di grup tabi. Mauliate madihita salhutna. Horas. Kur wik karet tengsin.
Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Ngasongon naliling dang pajupang dang roy batu huriat tadi son alani di kesempatan non pinasaha matabi dohot horas-horas tarlumubi ma perjulu sia sudi hami nama kubasi. Para gedda napa dalaton akka pilihatta dohot sudi mahami tahi pasatut tabi dohot horas-horas tami horas madihita salhutna alai tarlumubi ma kami nasa keluarga kebetulan kami nasa keluarga marminggu hitan maing di son dohot inang dohot iana kokku naman marsak seponon namen musikon kana kokku mai lain tinggal berapa terdahulu ton diri ate kuarku padita Eliezer ojak sopartua siregar inang boru gultum jadi di tahap bahasa dewata tu kami obatnya anakon dua bawa dua boru jala parumekku piarung rison boru silalahi alani salinari hupasah matu hita tabi dohot horas madihita saluhutna hatani debata turpuk jamita di minggutta sadarion ima sian surat ni Apostol Petrus na parjulu bidusada ayat 10 tolu saha rodi ayat 10 di dogma songonon di baheni hohosi hamuma rohamuna torangma rohamuna sadok makirim mahamudi asini roha na tarbuat tuhamu di hapataron ni Yesus Kristus. Songod dana si panguloi mahamu. Unang ma payuhut-ihut hamu be sakap-sakap ni roha. Uju di hautomuna na julu. Alai mangihuton na badiai. Nama jauh hamu dohot mahamu gabi badia dinasa parangemuna. Ay natar surat do badia mahamu ay nabadia do ahu ido sahatna hurian itu hatta homma minggu parjulu dihitate dung tado hoti ibadah pasion ima parningota di hamamati ni hatta Jesus dohot tahalacon parningotan dihahihion hamonangon ni hatte lahu manaluhud dosa doho hamatian marhiti hahihion na molonunga tahalacon pakokopon itu hatte au sugari ma disuku kita nunga tapestahon hahihion hamamati ni itu hatte saminggu dope nong tasalpuhon au sugari disuku mahita marsada-sada dia mapakorhon na pamestahonommu di hamamati dohot dihahihion di tuhate. Hadong dopak korhona. Yakin doau huriata HKBP Sudirmano pastiro adong nang peso pala tapabua. Halai manang daria pe hamak kadongan suraod do adong do holan molo di halacon manang di ulahun ibadahi suraud do holak kasomala sabbi holan dohot maddohoti ibadahi hama kadungan sasitong na molo tapatupa ibadah parningotan di hamamate dohot di hahihion di tuhatta Jesus ikon adong ma parangin na lubidumenggan ido pinangido ni hata ni dewata unang ma katapestahon pesta alai hola berlalu songoni alani marhite turpuk jamita sadarion marhite hata ni dewata di paingok dohita molodung tapestahon hari hahihion ni tuhattay asa mangulu mahita marparangi habadyaon songonan nido na di ayat 10 ni turpuk tahun badia mahamu ay nabadia doa ido di ayat 10 menit ko badia mahamu molo tapestaho kabe hahihion ni tuhatay dipangido siya kita
kita menjadi orang-orang yang kudus. Mari hite padohani doha makadungan topik ni minggutta sadarion madog mangulu mahamu di bagasan parangin nabadia. Doha makadungan salpu tapes tahun hahiyon itu hati alai sudehi ta nama mestahun naing ma marparangi nabadia. Marparangi nabadia pada uhud diri sianak ka ulaun harorangon apalagi ma sianak ka ulaun na najis na Solomon rohani itu hatai. Alai rikok doboto taham kadungan molo dipaingot hata ni debata hita asa marparangi nabadia marparangi di bagasan habadiau totu rikok doboto tas do sitong bahwa habadiota dang marujahat tu kapabahenata. Alai marujahat tu habadiau ni tu hate. Sa sitong na hitaw dang adong julma nabadia. Nah sabdo sadu hita, pardo sadu hita. Alai bui pehita badia alani na binahen ni tu hate. Marhite hama matena do hahionna. Alani molado kalak madok nunga badia ibana. Ala diulahon nakka ulaw nadenggan. Ala bui di patupa ado hot on diurupia kahalak na asing. Molado madok kon au nunga badia ninna. Gijang ni rohat di. Kesombongan di. Alai molo diulahon akka ulaw nadenggan di parbuehon akka parbue nadenggan. Koboton na do naung diparbadiai. Saya sudah dikuduskan oleh Tuhan. Karena itu buah dari saya dikuduskan itu adalah berbuat yang lebih baik kepada orang lain. Alani maha makadungan molo dipaingot topik ni minggut tahita sadarion asa mangolu di bagasan parangin nabadia. Alani hata ni debata paingot top kita ahma sihanguluhunotta. Molo dipaingot kita marparangin nabadia mahamu ahado naneng ulahunotta. Ahado sihanguluhunotta. Naparjolo hama kadungan ima asa mangolu hita jalamar pangalako songo poso-poso na ibaru tubu. Iro warni minggut tasadaro. Kuasi modo genetik. Nama rojahas ya sada Petrus 2 ayat 2. Didok songonon songom poso-poso na ibaru tubu mahamu na uasa disusu natama. Alay sugaridok ko petu hita ay sesungguh dana doho tersuguh rohata. Alay turpuk jamita sadarion mengajak kita mengarahuk kita asa gabe songo poso-poso na ibaru tubu. Ahado na nidok dari si. Mangolu doho marpangalaho songo poso-poso na ibaru tubu. Ima songo na nidok ni eden eklesia na kidwe. Hado ge egorn eden eklesia na kid. Judulna. El Sade. Oh, kor El Sade na kin. Ahado. Marhaposan tu Yahuwa. Ido. Molo didok tu hitan waing songo poso-poso na baru tubu. Tabayak kumajolo hamo kainang akayanak ko na tinubuhom munay. Tu isi do marhaposan ni. Tu na manubuhon. Ido didok hatani debata songo poso-poso na baru tubu mahamu. Dalam marhaposat tu debata. Mauas. Marpangalako pasahato diri marguru tu lomo ni rohani debata. Dang marguru tu pikiran na tung tibo pe parbinoto ammu go do hahurangan disi. Alai mulai diok songo poso-poso na baru tubuh. Mari kita menyerahkan seluruh hidup kita pasahato dirita holat tu debata. Debata do na uboto perdalanan ning uduta. Hadi boto hota heahanan ning masa sugut tuho. Isama naman dok au nga huboto ninna. Hadia ko mate, hadia kita salpu siya portibo, kita tidak tahu. Ngoluta ima sa guru di debata, alani ido diajari minggu sadario kita, kuasi modo geniti pasahat madirim. Pasahat dirim. Tuise, tuna madubuhok ko, ise madubuhok kita, dakola natorasta, alay tuhatay.
Imana pinangido ni hata ni bata molo marpanangin na badia hita naing songo poso-poso na baru tubuh. Alay dak kolam mapurus manang marhapo sa tutuhatay didok wasan mahamu disusun atama. Natoras pe ina pe moloso wolo be manuso ngator dia pikiran na tu anak ko na ay nabuhado aw. Turpuk sadario madokon wasan disusun atama. Susun atama di hita dung halak kristek kita ima hatani debata. Uasan di hatani debata. Sudedo hita uasan di hatani debata. Sudedo hita makarikoton hatani debata. Mulai dok uasan mahamu disusun atama berarti hatani debata nagi di sumber ni hanguluata. Aleo sugari husuk kita hamak kadungan. Betul do hita onang uasa di hata ni debata. Halak na uasa di hata ni debata imam. Molo dimulai sude ulauna. Di padalan ulauna. Jala ditutup ulauna. Mar hite hata ni debata. O sugari husuku kita di son. Hita manugu na ito ahado tabuka. Ahado tabuka. Hapi. Itu tahe, hapi itu. Mau lihat di Tuhatta. Dibuka ho hapim, alai unang barita hoak pat bereng di si. Alai adong do di si hata ni debata, imai pit terbuka. Hala na uasa di hata ni debata, di leho debata teknologi paki, mar persaoran doh debata. Persiadu au ruas ni huria di HKBP Sudirmanon akan na uasa di hata ni debata. Alani hola dungo ibana di hakua dibuka hata ni debata. Song ni do tahe. Song ni do tahe. Jala selesai hita mangula akaulota tatutuk do tangiang marujahat tu hata ni debata porsea au. Ruas ni HKBP doho perhalado ni HKBP di Sudirmanon adalah yang melakukan akka na uasan di hata ni debata. Nabadua hunah makadungan molo marparangin na badia hita ahamana pinangidona ahama sula honota. Ima majamot diri. Apostel Petrus padok hoho si hamu marohamuna torang marohamuna ahado lapatan ni. Ima na songon na nido ni akka nasian uik kuru uik karet tengsin betahe tengsin. Ahadido ahdo ibuna nakin. Jaga di rim. Dulu tahamak kedungan. Halak namar parangi ho parangin nabadia dia mampu untuk mengawasi dirina, menjaga dirina. Hoho siroham. Asa unang gabe diulah hoko akka dosa doho pangalau sion. Namaralo tulomo ni rohani debata. Majamot terdiri. Ido tugasta, ido ulota. Molo marparangin nabadia hita. Hataridaan ni halak namar parangin nabadia. Dia selalu menjaga diri, majamot diri. Asaboha, mangolu di bagasan habadiaon. Hatani debata madok tu hita, dohok mahamu, gabe badia, dinasa parangimuna. Ojahan ningolutan namar habadiaon ima. Holan sian habadiaon ni tu hatim. Mangolu di bagasan habadiaon namar lapatan de. Patuduhon di sude perdalanan ningolum ima. Isena badiai Tuhan Yesus. Patuduhon karakter ni Yesus di bagasa perdalanan ni ngolum. Unang gabe saurho tuakka hagiot ni portibio. Imana paduahon hamak kadungan hataridaan si ulahonota molo marparangin na badiai hita. Jamot dirim jaga dirim asa unang be madabu tu bagasa dosa. Napatuduhon aham si ulahota. Songon hataridaan ni namar parangin na badia hita. Songon tema ni manang topik ni mingguta sadarun. Ima marpakirimon na mangulu. Makpakirimon na mangulu. Hidup yang selalu berpengharapan. Hata ni dibata medok sadok makirim mahamu di asini rohan itu hati. Sudedo hita saliling mangulu di Portibion mengalami kehasusahan kan? Au sugari husukku kita sian namar mingguan
isi mana dong si tahun na, isi mana ada sorong paru kilon na, adong doset kita. Hade, kamu kan itu aku di sana. Adong di sana muna pasti. Setiap selama kita hidup di dunia ini pasti mengalami berbagai penderitaan, berbagai kesulitan. Atau molosong ini isu na sorong bisi tahun nonna. Di jamita saya hudok doha makadungan. Na sorong bisi tahun nonna ima akka halak naung mati. Molodang akka halak na nasohuraras. Itu na sorong si tahun nonna. Hape tabang itu tutu hatai ali Tuhan unang biadok si tahun nonon unang biadong paru kilo non. Au sugari tordi tangi hutu hatai tangiang tai. Ingot danin na tuhita. Hutangi hom matangiang mi alai ingot na sorong bisi tahun nonna na sorong bipira paru kilon na dia ak halak nong mate dohot halak naung na so waras. Dan kita hijuk tangiang ta Tuhan ambillah ini penderitaan ini jangan ada lagi. Hape hatani de batama dukun isidona sorong bisi tahun nonna. Molo dioloi tu hatai alani ido dipaingot hatani de batahita unang pangidoi alai pangido ma kemampuan di bagasan roha nama kirim bahwa pada akhirnya Tuhan memberikan yang terbaik. Roha namar pakirimon unang say holsuakku di bagasan nguluon molo ropia kasih taono doh paru kilo di bagasan ngulum. Pada akhirnya itu marujung saluhutna alani ima halak namar parangin abadia dia punya hati yang selalu berpengharapan bahwa Tuhan akan memenangkan memberikan yang terbaik di dalam kehidupannya. Kata beri ngamu kadungan mar parangin abadia mahamu atau siulah honot tanakin dia mai songo poso-poso yang menyerahkan seluruh hidupnya kepada Tuhan kemudian menjaga diri supaya jangan selalu jatuh ke dalam dosa tetapi punya pengharapan bahwa Tuhan akan memberikan yang terbaik. Molo songoni duha makadungan hama pakorhonna molo marparangi hita di bagasan parangin abadia. Apakah dampaknya dalam kehidupan kita jika kita ini selalu bersikap marparangi nabadia di sudi perdalanan di nguluta. Kubereng siat trupukon adong memanang tiga. Adong dua hal. Diamai. Kita menjadi orang yang dewasa. Halak nama gorang mahita jala nabisuk. Orang yang menjadi yang bijaksana dalam kehidupan ini. Halak nama gorang adalah orang yang sudah dewasa yang mampu menghadapi segala keadaan dalam kehidupan ini dan mampu membedakan mana yang baik dan mana yang tidak baik. Hodo halak na bijak, halak na bisu. Halani ido upa si jalote siat tuhatai diperbisuhi kita. Halani ido dipaingot kita unang paihuti huthamu sakap-sakap ni rohamuna. Alai pangido ma songon na pinangido ni Raja Salomo siat Tuhani. Dipangido. Lehom matuau rohana bisuk asa huboto manirang nadenggan sian naroha. Imadati roham makadungan. Ala upani halak namar parangin abadia gabe jolma napatas maroha mampu membedakan mana yang baik dan mana yang tidak baik. Alani molo so dapet todo pei pare so dirim. Ati bohado dang mangodu ho dang marparangin abadia. Marparangya kana nasuhasea hita di bagasan perdalanan ngurutan. Upatta molo toto kita marparangin abadia kita menjadi orang yang bisuk, nabisuk. Orang yang pintar yang dapat membedakan mana yang baik dan mana yang tidak baik. Kemudian masih jalota. Jalota ma asini rohani debata. Didok hatani debata sadok makirim mahamu di asini rohani debata. Asini rohani debata dia mei. Dakola di porsibiok kita mendapu haluan. Tetapi kita menjadi pewaris kehidupan yang kekal. Mulubui kita gabi parjabar di hanguduan si saliling ni lileng na ala ni hamalotai. Tahu. Holan ala
asi ni roha. Halani doha makadungan, halak na totong marparangin na badia, dia akan menerima anugerah Tuhan, kasih sayang Tuhan. Bukan hanya menerima kehidupan di dunia ini, tetapi gabi parjabar di hanguluan sisa liling ni liling na. Halani, mangulu mahita di bagasan perangin na badia. Kau sugari husukun, olo dohamu marparangin na badia? Olo dohamu marparangin na badia? Atong songo poso-poso na baru tubuh ma, asa gabi jol mana bisuk, jalana tau majalo asini rohani debata. Atong tahanguluhom ma, ngolu namar parangin na badia, songo nanido ni edeta, nomor 624 holan ayat opati mata edehom. Ta edehom ma, jala omma padatta tutuhattei. Asamar parangin na badia au disude pardalanan ni nguluku, dapat tuma hasonangan jala gabe halak nabisuk maong di pardalanan ni nguluku. Ta edehom ma. Tema Tuhan di pasah rohanami tuho nunga hubigi hami hatam paingotok kami asa marparange nabadia hami ay nabadia doho asabui hami marparange nabadia ala olo hami pasahatto diri nami tuho gabi songo poso-poso nai baru tubuh nama uas dihatam ali Tuhan ima susu natamai na nilai hommu tuhami ganup jol manatinop pamon. Asa hubo tuhami manirang nadinggan sian naroa. Asi maroham Tuhan pargugui mahami. Di sude pardalanan di ngulunami bicat di lehok kodo petikki para sianon. Asa marparange nabadia hami ale Tuhan. Jalamar pakirimon na mangulu hami Tuhan. Di haluaon naong pinarademi. Di saluhut akan napursea diho. Mauliate ma dihatami Tuhan. Mula mulak pehami tu bagas nami be. Saya totok kami paingot marhiti-hati hatam na hubigi hami. Marparangi na badia. Pada uhod diri sian akaparangi ni portibion. Nama bahen hapor suhon. Doho akka sitaonon. Disude akka pangalahona. Pada umesia kami ale Tuhan. Jala totok kami uduk. Laho mangulahon hatam. Di kesempatan na uliot Tuhan hutang yako kami matuho. Sudia ka parhubas di tonga-tonga ni huriamon. Pandita nami, situa nami, dohot akka parhaladu na asing pe. Pargugui na sida, laho manugunog wakaruas ni huriam. Asa totong marpangalahon na badia, songon pinangido ni hatam. Di bagasan kesempatan o Tuhan hutang yako kami masudi program ni huriamon. Nanaing si ulahonon na to akatik kinanengro. Posdorohanami, marhite-hite aka programi, manugihon ruas ni huriam, doho aka parhaladum, gabi mangulu di bagasan habadiaw. Jala muluboy di ulahon ni ale Tuhan, ala hami, ala sude ruas ni huriam, mar parangin nabadia songon pinangido ni hatam. Di kesempatan ok Tuhan hutang yaku kami maakadungan nami, namar ulang tahun, baik pe ulang tahun kelahiran hatu tubuh, ulang tahun persaripeon. Hodo na mangalehon ale Tuhan dihata tabbani umuri. Ang giat ma
di hatatabani umur na nilehommi ali Tuhan, totong na sida merparangin na dia, asa dipatuduhon ni ali Tuhan, gabi mabuah kalak gabi lamsol hot tuho. Langsung ni hutangi ako kami kadungan nami, natungon di bagasan na kaparasahiton, na dirawat di Jabu, manang na dirawat di rumah sakit pe, ali Tuhan, pasu-pasu ma, akapangubation na jinalo na sida, ubat doho si panganon na pinangan na. Dalam mumait ali Tuhan, laho mangalehon hamalumon. Asa buhay musena sida Tuhan, mulat laho mangulahon lomo ni roham, jalam marhabadiaon di sudi perdalanan ningolu na sida ditikkin na nilehomon. Atong muliati madiho Tuhan, muliati dihatam, baborhat mahami, di bagasan parangin na badia, tujuluan nyarion. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita laos tapasaha ma peliata.
Patangnya kuma peliata tutuhatai martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho dadinggan do nasa uli bahasa nama uli utus. Hupasahat hami ma sian nani leho mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon hara jaummu di tonga-tonga ni huriam doho di portibio. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami tu gihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu siatu hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana marnidaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amen. Ya.